Rydyn ni wedi bod drwy gymaint dros y flwyddyn neu ddwy ddiwethaf, ac mae pob un ohonom yn teimlo wedi'n lleisio, ond rydw i'n falch ohonom ni, a ddylech chwithau fod hefyd. Yn yr adegau caletaf fu'n, fe dorchodd pob un ohonom ein llewys. Fe wnaethon ni gyflawni pethau, fe lwyddon ni i fynd drwyddi. Doeddwn ni ddim yn gwybod bryd hynny sut y byddai Covid yn newid popeth a wnawn, sut y byddai'n newid sut rydyn yn astudio, yn chwarae, yn gweithio ac yn gofalu. Ond pan fydd pethau'n troi'n anodd, rydyn ni'n darganfod pwy ydyn ni. Fe gadwodd y feirws ni ar wahân, ond mewn rhai ffyrdd, fe ddaethon ni'n at ein gilydd hefyd. Achos ni yw Castell Nedd Port Talbot, lle ddaeth bron 700 o bobl ymlaen i wirfoddoli i'n cynllun diogel a iach, i roi ychydig o amser i helpu cymydog, i wneud ei siopa, i gasglu ei meddyginiaeth, neu i gael sgwrs. Ni yw Castell Nedd Port Talbot, lle gafodd cannoedd o barseli bwyd eu danfon bob wythnos a dros 400 o bresgripsiynau cael ein postio drwy'r drysau, lle daeth nadroedd cerrig mân yn symbol o'n hwyliau fel cymuned. Ac yng nghanol hyn i gyd, roedd angen graenau ffyrdd, cyflwyno gwersi, ateb llinellau cymorth, gyrru lorïau sbwriel, teuluoedd i'w helpu gyda llety brys, gliniaduron i'w gosod, ar gyfer dysgu a gweithio o adref. Roedd angen cynnal a chadw ein ffyrdd a goleuadau stryd. Roedd angen adeiladu llwybrau beicio ar gyfer ein sesiynau ymarfer corff. Rydyn ni wedi gweithio'n galed gyda'n gilydd ac wedi sefyll ysgwydd wrth ysgwydd. Mae hi wedi bod yn fraint, ond bu'n llawer iawn i'w wneud. Rhaid i ni beidio â gwthio ein hunain yn rhy bell nac esgaleisio'r pethau sy'n bwysig. Felly, pan ddydyson ni, dewch i sgwrsio am eich blaenoriaethau ar gyfer y dyfodol. Fe ddaethoch i gyd at y bwrdd, gyda chymorth Dai Botcher. Roedd hyd yn oed y cŵn wedi dod i ymuno yn y sgwrs, felly rydyn ni wedi llunio cynllun i'n helpu i ymadfer. Rydyn ni'n newid yr hyn rydyn ni'n ei wneud, a gallwn ei wneud yn well. Fedrwn ni ddim ei wneud hebddo chi. Felly, gadewch i ni gadw'r momentwm. Daliwch i gymryd rhan. Ymunwch â'r sgwrs. Gyda'n gilydd, ni yw Castell Nedd Port Talbot.